Hebru a tumpi 1. Fapa sungin Pathian ih ṭongkam. Hlanlai ah Pathian in kan pupa pawl hnenah voi tampi a phunphun in profet pawl hmangin thu a rak sim. Sikhalsehla hi ni netabik lamah cun kan hnenah a Fapa sungin a sim a si. Cuih a Fapa hmangin Pathian in lei le van a sersiam ih a netnak ah ziang hmuahhmuah nei ṭhehtu si dingin amah cu a hrilmi a si. Amah cu Pathian sunlawinak langtertu a si ih Pathian sinak famkim a nei. Huham a neihmi a thu in leikhawvel le van thlothlak pumpi cu a cawmdawi ih a fingkhawi. Minung pawl ih sual ngaidamnak le sual thiangternak a tuah ṭheh hnuah vancung ah cungnung bik Pathian ih vorhlam ah a to. Pathian Fapa ih maksakzia. Pathian in a Fapa hnenih a pekmi hmin cu vanmi pawl ih hmin hnakin a cungnung sawn bangtukin a Fapa cu vanmi pawl hnakin cungnung sawn in a ret. Ziangahtile Pathian in ziang bangtuk vancungmi hman, "Nangmah cu ka Fapa na si, tuihsun ah na Pa ah ka cang zo," a ti dah lo. Cuih tlunah ziang bangtuk vancungmi thu khalah, "Keimah cu a Pa ka si ding ih amah cu ka Fapa a si ding," a ti dah lo. Sikhalsehla Pathian in fatir leilung ih a rung thlah tikah Pathian ih vancungmi hmuahhmuah in amah cu an biak ding, tiah a ti. Sikhalsehla vancungmi pawl thu ahcun Pathian in a vancungmi pawl cu thli ah a tuah ih a hnaṭuantu pawl cu mei alh ah a tuah a si, a ti. Cule a Fapa thu ah Pathian in, "Nangmah cu Pathian na si ih na bawi tokham cu kumkhua in a hmun ding. Na minung pawl dinnak in na uk ding. Dinnak na duh ih sualnak na hua. Curuangah a si Pathian na Pathian in a lo hril ih na rualpi pawl hnenih a pekmi hnakin a tum cuangmi upat lungawinak a lo pek," a ti. Cule Bawipa nangmah in a hramthoknak leilung cu na semsuah ih na kut rori in van tla khi na semsuah a si. Cu pawl cu an hloral ding, sikhalsehla nang cu na hmun ding, annih cu puan bangin an ṭet ding a si. Angki bangin na bil ding ih hnipuan bangin an thleng aw ṭheh ding a si. Sikhalsehla nang cu nangmah keel na sing ringring ih na nunnak cu cemti a nei lo, a ti. Pathian in a vanmi hnenah, "Na ral pawl cu na kephah ih ka ret hlan lo, ka vorhlam ah to aw," a ti dah lo. Cuti asile vancungmi pawl cu zoso an si? Annih cu Pathian a riangtu thlarau an si ih rundamnak a ngahtu ding pawl bawm dingah Pathian ih thlahmi an si. Hebru a tumpi 1.